to pini la tu media hoi pen ni tum han isilam nang karju kan ngam chorolo noni li ipu danwi khu bangke itum dak karbiang long di long Sri Mongor Asupo ni sanjain pu alang pan ke alang inut karbi pi pen meklang nun nulang no kam rangang jang apoto social media long treklang put apit tame tim karbiang long atum alang panjar ketap hai hedet ke laki isi herak memi alang athe alang ke karbiang long karbia akhampang along isi nongno nang kapache hodu lason si nang mandet dangte alang mangke nisan jena phan mangke jar bangke thapai he tame EPSRC aledars atuma phan latum ke hemprek phan se ka jesong hemprek phan ka jesong al apot alang tum mangke jar ke thap lake isi thrak me me alang langdam lo pote tuluram nong hangke hemprek aning hang he lapen ke hemprek hangri puisi kam ke kam khedun alang aposi la bangke nitung EPSRC hoi bangke ning oilo lapen ke alang phan nitum bangke condemn lo people loma polote alang mangke karbia khai phamangke hemprek amendment man se election hota che pahai po election date na philo bote hemprek alam mangke in summary isi alang tu meeting along itum langdam stame alang tu mangke no autonomous state no race mate hemprek long le thik buke alang ke ningje lapen ke latum slogan along tawe latum kan ngi bangke jai bharat mata ki je lanwe lasi langdam erlo pote tulramong hang lapen tim karbiang long BJP atum mangke hemprek aning hang he